Nivel 2. Ok. Esto está más difícil de derrumbar. Voy a empezar con nuestro amigo Chup. Tenemos un nuevo pájaro que según es un cerdo. Mira, ese es el nuevo pájaro, solo que es un cerdo. Vamos a tirar a Red. Yo soy Red también. Ala. Los Blues. Ala, ese se me fue. Anda. Hasta la velocidad. Ah. Espera, ¿por qué no se cayó? ¿Por qué no se cayó el cerdo? Ya, bueno. Así. Listo. Es el cerdo que tiró el blue, que no se cayó. Se tira automático. Vamos a utilizar a Nicolás. Ahora Andrés se llama Nicolás. Ok. Ya ve. Hola. Espera, ¿por qué no se cayó? Ya, listo. Ahora sigue este que según no se tira, según que se apunta a donde quieres tirar. Se llama Coco. Ahí. Coco, espérese. No hizo nada, ya que. Ya que es mejor tirarlo. 2, 1. Andy, pero no, ni se tumba el edificio. Voy a tirar a Bomb. Bueno, voy a tirar a Matila. Matila es igual a Bomb, pero diferente. Ella tira un huevo explosivo. ¡Hala! Nah, ahora me pasé. Ok, explotó. Vas con Boo. Va lento pero seguro. Lento pero seguro. Lento pero seguro. Ala, creo que sí me pasé. ¡Queda uno allá arriba! ¿Pero por qué? No me digas que se me olvidó ponerlo todo sensible. Y listo, ganamos. Lo logramos. Ganamos.